Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkamu ja nga mi ga law, ya jen kaw na, 2023 ning, June lai shata praw 6 ya shana shiga ni hpe ngai shi daw shi ya htu kaw na, tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun sa na shiga ni gaw, Mai Jayang College jawng a, 2023-2024 ning, hpaji ladaw pre-class jawng ma mying jahpan, hkap la nga sai shiga. Myen hpyen gumshem dap ni, mare masha marai lahkawng hpe gap sat kau ai shiga. Hpyen n-gun karum lung wa ai, Myen hpyen gumshem hpyen hpung ni hpe KIA hpyen hpung ni hkap gasat shingla ai shiga ni hte kaga shiga ni hpe tang madun mat wa na re. Mai Jayang muklum kaw hpaw sharin ya nga ai Mai Jayang College a 2023-2024 ning hpaji ladaw pre-class jawng ma mying jahpan hpe June lai shata 30 ya shani du hkra hkap la na re lam chye lu ai. Mai Jayang College jawng hta pre-class lung na jawng ma ni hpe June shata htum hkra mying jahpan hkap la na ngu ndau da ai rai tim, hkrun lam mayak amyu myu a majaw, mying jahpan hkap la na nhtoi hpe June lai shata 30 ya shani du hkra hkap la na re lam chye lu ai. Mai Jayang College jawng lung na matu myit lawm ai kadai rai tim, shawk shawn ai lam hpe June lai shata 30 ya nhpang hkrat ai sha sa bang ra na lam, regular class first year, second year, third year lung na jawng ma ni gaw, June shata 21 ya kaw na jawng lung hpang nga sai re lam chye lu ai. College hta jawng lung na jawng ma ni hpe placement test htai ai lam hpe mung galaw na re majaw, ndai Mai Jayang College jawng hpe lung na myit lawm ai, sum tsan de na sa lung na jawng ma ni gaw, June lai shata 30 ya shani yawng du ra na re lam mung chye lu ai. Mai Jayang College jawng hpe lai wa sai 2015 ning September 25 ya shani kaw na hpaw hpang dat ai re. Ndai college kaw gaw preparation class, Bachelor of Science in Computer, Bachelor of Science in Environmental Management, Bachelor of Arts in Development Study, Bachelor of Arts in English Study, Bachelor of Arts in Politics ginhpan ni hpe sharin ya nga ai re lam chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai Satung ginwang kata na Lagat Kawng post mayan kaw hkarang i galaw sha nga ai mare masha marai lahkawng hpe Myen hpyen gumshem dap kawn gap sat kau da ai lam na chye lu ai. Gap sat hkrum ai yan gaw Nwan Yang mare na Salang Chyingyu gam hte Ningrum Ningtau jan rai nhtawm, dai shara kaw nan gap sat kau da ai re hte shan lahkawng a kasha Chyingyu Lanu hpe mung rim woi mat ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Masat masum dap dung makawp maga ginra kata hta June shata 26 ya shani kaw na Myen hpyen gumshem dap ni hpyen shamu shamawt du wa ai majaw, June lai shata praw 4 ya shani du hkra, KIA hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni gasat poi byin ai lam nga ai re. Ya aten du hkra rai tim, rim woi mat hkrum ai Nwan Yang mare na Chyingyu Lanu hpe bai dat ya ai lam grai n nga shi re hpe mung sagawn chye lu ai. KIA masat 5 dap ba, Mai Sak Ba hpyen man, Nam San Yang mare makau gasat poi byin ai shara de, hpyen n-gun karum lung wa ai Myen hpyen gumshem dap ni hpe, KIA hpyen hpung ni June lai shata praw 5 ya shana, Awng Ja mare hte Madi Yang mare lapran kaw hkap shingla gasat dat ai lam na chye lu ai. Hkap shingla gasat ai majaw hpyen n-gun htu lung wa ai Myen hpyen gumshem dap ni bai htingnun mat ai lam nga ai rai nna, June lai shata praw 6 ya shani gaw lahkawng maga gasat gala lam n nga ai rai tim, sadi maja hkat nga ding yang rai nga ai hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn ginjaw ginra shara makau de, June lai shata praw 3 ya shani kaw na hpyen n-gun htu shadut lung wa ai majaw, KIA hpyen hpung ni hte gasat gala byin nga ai rai nna, June lai shata praw 4 ya shani gaw lahkawng maga laknak kaba ni hte gap gasat ai lam, hpyen n-gun karum lung wa ai Myen hpyen gumshem hpyen hpung ni hpe KIA hpyen hpung ni bawm hte hkap shingla gasat ai lam nga ai re. June lai shata praw 5 ya shani hta mung Myen hpyen gumshem dap ni gaw Nam San Yang mare makau grup yin de, laknak kaba 10 jan lang gap bang ai rai nna, gasat poi byin ai lam n nga ai shara, Mai Sak Ba mare grup ra hte Nam San mare htum ba mayan hta wa hkrat kapaw ai lam nga ai re hpe mung chye lu ai. Sinna ginwang ginjaw Awng Lawt mare up hkang salang ni, tsi jaw gawk magam gun ni, balik dap magam gun ni shang lawm let, June lai shata praw 6 ya shani mung shawa nga ai mare kahtawng hte hpaji jawng ni hkan hkali ana makawp maga lu na matu jikhrawng tsi gat ya ai lam nga ai. Mung shawa ni yawng lanam aten ladaw hta hkali ana hpe makawp maga lu na matu, hkam ja ai hte nga lu na matu yaw shada let, mung shawa dum nta ni, hpaji jawng, tsi jaw gawk, March 8 jawng ni hkan, ji grawng si hkan gat ya ai lam, Danai ninghtawn up hkang du salang kaba Nga Lang Lawt Ring tsun ai. Sinna ginwang ginjaw hkam ja dap kaw nna gaw lanam aten ladaw shang wa ai hte, mung mare masha ni hkali ana tau nau makawp maga lu na matu, hkali ana n byin hkra, gara hku makawp maga nga lu na lam hte seng nna, hpaji jaw hkaw tsun hpawng galaw ya ai lam, tsi tsing sut garan ya ai lam ni galaw nna, lanam aten ladaw du ai hte, ji grawng si gat ya ai lam, hkali ana jep ya ai lam ni mung ding yang galaw nga ai re. Dai ning gaw lai wa sai shaning na hta, lanam aten ladaw laman, magam dap kata sha n-ga mare kahtawng hkan nga ai mung mare masha ni hta hkali ana byin shadang grai law wa ai re majaw, hkali ana machyi masha yawm wa nna, hkali ana hpe makawp maga lu na matu yaw shada let, Sinna ginwang ginjaw hkam ja dap kaw na, July shata 3 maga kaw na magam dap kata hte mare kahtawng ni, hpaji jawng ni hkan ji grawng si gat ya ai lam, shi sawk lang yaw ayung tang madun da ai. Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.